¿Alguna vez has intentado hacer una torta de frutillas perfecta y no te ha salido como esperabas? A mí me pasó. Quería sorprender a mi familia con una torta casera, pero se deshizo y no tenía la textura que soñaba. Sin embargo, no me rendí. Con práctica y algunos secretos que aprendí, ahora puedo hacer una torta de frutillas tan deliciosa y perfecta que se ha convertido en uno de mis postres más solicitados. Y lo mejor es que esto me ha ayudado a aumentar mis pedidos y ganar dinero. Si tú también quieres aprender a hacerla y sorprender a tus seres queridos, esa receta está en mi ebook Las recetas más vendidas y exitosas, con más de 82 páginas llenas de trucos y recetas que te harán destacar. Si quieres saber más, comenta, receta, o haz clic en mi perfil. No dejes pasar esta oportunidad y empieza a generar ingresos con tus postres hoy mismo.